Ach, schon wieder Lagerhalle? Hat da irgendwer geschossen? Wer schießt denn? Die sind schon wieder überall. Ja. Also es wird wieder kompliziert da drin. Aber das war's zuletzt auch schon. In der anderen Lagerhalle. Ich glaub, das geht wieder nach hinten los. Die sind ja überall. Das war ja wunderbar. Ach, da ist auch noch einer. Gibt's denn dann einmal ein Medikit? Ach, schon wieder? Ja, da gut, dann eben nochmal von vorn. Und wir können uns im Grunde ja gar nicht verstecken, weil die überall sind. Außer wir gehen vielleicht da um. Da dazwischen. So, ich hoff, da turnen jetzt nicht ganz so viel umeinander. Wo ist der hin? Kontakt! Den hat's zerlegt. Geh, Bursche. Durch die Westen stecken die extrem weh was weg hat. Das ist natürlich nicht so schön. Was ist denn hier los? Oh, dann immer auf die rabiate Art. Wo steckt der Kerl? Da ist noch einer. Haben wir's jetzt bald? Ach, wir sind schon so gut wie im Arsch. Wenn ich mir so unsere Energieleiste anschau. Also, ein Lufthauch noch, dann fallen wir eh tot um. Schnell da rein. Ach, da gibt's kein Medikit. Warum war das dann da oben? Das ist kacke. Ich hoff, da liegt jetzt irgendwo was umeinander. Sonst, glaub ich, schaut's finster aus. Also Muni gibt's voll genua. Grad ko Medikit. So, es geht do rein. Haben wir a Lampen? So, in welche Richtung gehn wir denn? Da is zu. Und da hinten haben wir. Da geht's rundum. Ach, da sind wir im Kreis gerennt. Na, wie toll, können wir wieder rundum rennen. Also wir müssen in die andere Richtung. Und dringend schauen, dass wir ein Medikit kriegen. So, wir sind von links gekommen. Dann gehen wir mal da hin. Ach so, da liegt auch nix rum. Na wunderbar. Medikit? Koans? Ach, da is eins. Ja, die Rettung. So, und jetzt gehen wir wo hin? Da rein. Da kommen wir ja gar nicht rein. Können wir denn irgendwo? Ach, das ist der Aufzug. Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Okay, jetzt sind wir da unten. Moment mal, wer ist denn das da? Was ist denn jetzt los? Das ist doch ein Witz. Wo bin ich denn? Ja, das ist ja wieder eine super Stelle. Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Ja. Also die Stelle ist ja richtig fies. Also wie soll ich denn da vorbeikommen? Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Vielleicht mit Raketenwerfer? Anders geht's schon gar nicht mehr. Ja, also die Stelle ist wirklich sehr geil gemacht. Wunderbar. Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Ach, die hauen da zu. Das ist nett. Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Ja, also mit dem Raketenwerfer sollt ma vielleicht aa nit im Nahkampf antreten. Okay, Jack. Kann ungesund sei. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Kenne ma uns denn irgendwo verstecke? Wahrscheinlich nit. Wunderbar. Verschwind! Der kugelsicher? Des überlebe ma nit. Ja, die sterben awwer nit. Mir haben do schon einige Magazine neibumbt. Und die turnen immer noch rum. Okay, Jack. Sie haben den Dockbereich hinter sich und dürften jetzt näher bei Val sein. Vier Raketen und der rennt immer noch rum. Ja, lauf ach immer so wunderbar schnell. Oan hat's zerlegt, glaub ich. Na, doch nit. Ach, jetzt kenne ma uns von beide Seiten. Ja, im Moment kann ich gar nit so viel erzählen, weil ich total unter Beschuss stehe, do is zu. Holen Sie Dr. Dreist. Schnell, schnell! Sie kommen! Wir warten hier und versuchen, sie aufzuhalten. Kenne ma die do eina? Do sin aa noch welche drin. So, es is emol Ruhe, erst emol. Und noch lebn ma. Und ich mag aa gar nimmer außigeh. Also des war ja richtig fiese Stell. Und an Muni haben ma sowieso einiges verballert. So, jetzt müssen ma zur letzten bekannten Position. Ach, do is e Westen. Ganz. Ach, des is nur halbe Westen. Da ist er! Wer? Du wirst dir noch wünschen, tot zu sein! Ach, do is zu. Macht dir das Spaß? Auf wen ballern denn die? Ja, da kemmen mer doch gar net aussi. Du gehörst mir! Das is e andere Knarre? Na. Die hammer schon. Dir schieß ich direkt zwischen die Augen! Ach, da waren die Monster hinten. Friss Blei! Wo ist der hin? Was zur Hölle? Wir san schon wieder fast tot. Jetzt hammer grad e Medikit gehabt. Hab ich dich! Ja, und glaub ich, en Speicherpunkt hammer aa net erreicht.